Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos maray na Lunes na pagkaaga. Kami po minarespeto giraray sa bilog na sosyudad kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niyato kang kasaributan dapat ang mahal na Diyos anipigpaenot niyato sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Special mention niyato diyan si Madam Roslyn Dineros, Manila, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Happy birthday tabi Mamalin. And siyempre, ini na po ang programang Tingog kan Banwaan na minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa Kudman alas 10:30 ning udto. Katuwang tadyan ang news team sa luwas ang Mega Force Patrol si Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jim, Pading Jomar, kumpadring Al Armario. Siyempre, katabang dyan si Angel Mustasa, Joshua Bino, asin Karen Nicole Ala. Sa Manibela sa Mobilyaon dyan si Henry Mata. Mantang sa Master Control sa AM Radio, ang samuyang Chief Tech, si Chief Tech Ramir, ang kapartner ko ngunyan. Para po sa samuyang broadcast sa AM Band Region-wide, imaging sa luwas kan Kabikulan na pig-abot kan samuyang puwersa sa traditional airlanes. Sa newsroom po tabi, yaon dyan, ang tropa sa padagos na pagsumada kan mga istorya lokal, national, international. Nanginot po ang samuyang news director si Mar de la Katabang, si Jen Matthew Balyaran, and si Madam Sha Leron. Siyempre sasabayan sinda ni Jimos Barrios para po dyan sa social media platform kan DCGB, yan na DCGB News Online. Iyan na nababasan nindong mga news sa internet, sinda po man giraray. And igwa man kaming broadcast, sabayan kaming nahihiling asinadadangog apwera sa AM radio, traditional radio. Igwa pa kitang broadcast worldwide, netwide. Sa internet, yaon dyan si Jerome Nico Martinez, ang satuyang kapartner sa IT, sa DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako man po sa Indo magiging kasarabay-sabayan sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Yan, tabi no, good morning man sa gabos na paraan tabay sa manlain-lain na lugares kan Pilipinas, iba sa man iba-ibang nasyon, hali po sa Pilipinas. Good morning and mga paraan tabay ta sa traditional radio, region-wide, lalo na digdi sa probinsya ng Albay. Marhay na aga tabi mainit, dakol kitang mga istoryang nakatalaan na idiretso. Mga follow-up kan mga pangyari sa manlain-lain na lugar, lalo na digdi sa probinsya ng Albay. Kaso bago, nakahuron man ni VP Henry, si Attorney Governor Grex Lagman. Di ba tatabon dyan, Chief Tech Ramir? And ngunyan, standby tabi yung news team dyan sa luwas, not unless na flash report yan o immediate concern. Tama ko akitanin oras man sa, eto na naman, gobernador na naman! Gobernador na naman! Si Gob Glenda, good morning! Mainit na morning tabi, Sir PIO. Sir Pio, since agabot sa nagaantabay po ngunyan. Gobernador ka na naman baga. Yung nga, gari, nagaparadakol ang gobernador. Pero ang pag-accept ko po duman sa news, bako na pig-compare ko siya kansukan October, pero grabe ito. Pero ngunyan, gari baga, nasanay ka na, naihanda ka man, kaya medyo gari, medyo pasil na sana ang pag-acceptar kang mga pangyayari. Unlike before, na talagang gari nagbaliktad sa imong mundo. Okay, so can you walk us through tabi, Governor Glenda, what transpired these critical days, Webes Biyernes, so mga pangyari tabi, for the public to know, sagko na nag-transition na naman sa naikanang niya ng acting governor. We will listen tabi, what happened?
Oo, nag-start ito, di ba, kan pag balik ni Gob, exactly 1 week. Kasi Monday yun, kung maramdaman mo po. And after 3 weeks na day naman ako nakaka-attend kan flag raising ceremony, nagbalik ako para i-welcome back po si Governor Greg Slagman. So, after ka ito, nagdagos-dagos na po ako bilang Vice Governor. And then, ito na nga po sa news, may nadadangog na po ako kang Thursday pa lang na hapon, pero mas na-confirm po kang Friday na kasi naka-receive na po ako ng letter na tigi-inform po ang DILG na na-receive na po ni Gob so decision and pig-vacate niya na po suppose niya. So information na ito formally nakaabot sa kuya Friday ning mga 10:30 in the morning po. So, Biyernes na alas 10:30 ng pagkaudto, informado na so DILG, copy fornist ka na pinag-relinquish na ni Governor Grex so sa iyang pagka-gobernador por dahil duman sa decision kan ombudsman over. That's right. And ang ginibo ko tulos, iyo po ang makipag-coordinate po kay Gob Grex, tatigtaraman ko man po siya na na-receive ko na. And ito nga po ang karamon niya po sa kuya, nahabo niya nang ma-compromise ang continuity ka na public service sa Kapitolyo. Kaya kaipuhan po itong gibuhon niya. So, what did you do after na maghurong ka mo ni Gov Grex? Did you assume officially as acting vice governor over? That's right. Opo, ito acting tulos governor? kasi pag may vacancy, parang automatic yan. Di kaipuhan ang DILG but automatic na pag tukaw mo tulos as acting governor. So ano na yan Friday na yan. So halos patapos na po. So trabaho, Friday na po ito. And then nakauran ko man po si RD Escobar and piga-explain niya man sa ko kung ano ang mga possible na mangyari. And ako po waiting lang po ako sa kung ano pa ang instruction kan DILG. Itong sa pinagsabi mo na nakahuron mo si Director Escobar, Attorney Escobar kang DILG Bicol, may pinag-unabitan ka na mga possible na mangyari. Kindly expound. Would that include yung possible na pag-oath mo as full-fledged governor na? Yes, actually ito man sana po. So tigtaram niya na possible baka anytime ngunyan na simana baka mag-apod siya para duman po sa formal na oath taking. As full-fledged governor? Yes po da. Due to yun na nga ito, vacancy na talaga ka na pwesto. Oo. So ako po, yaon ako po digdingon yan pa sa tabako, aram tama na nasa pagkampanya po ngunyan. So pero anytime na nakaipuhan po ako, pasirin po ako tulos dyan sa Kapitolyo. Now, igwaning mga repercussions ini Gov Glenda tabi you being in acting capacity and yung mga transactions dyan, lalong-lalo na sa financial matter, pasweldo, tibaan magkaigoning vacuum. Ano ang pasistema? Can you walk us through kung nagawa ka ng direktiba sa sanggunian or what? Gari kay po, may papel pa rin ng sanggunian para ma-autorizar ka or what? Paki-edukar daw tabi kami? Opo, so kaipuhan man actually last Friday, gari ito po sa inot na instruction na magkaigwa tulos ning session ang sanggunian, naghuro naman po kami ni acting Vice Governor Ray Bergais, pero gari na ang napagdesisyonan last Friday is to inform them also na na-vacate na nga ni po ni Gov Grex so possession, so para at least aram naman ninda. And may mga pig-brief naman po si acting Vice Governor ngunyan kung ano ang mga dapat gibuhon para di po talaga para ma-sustain ang governance. Yan naman talaga ang pinaka-importante and maantala po ang mga services, ang transaction po sa Kapitolyo. And sa hiling ko po nagkakaigwanan sindangon yan ng paghururon,
it's either ngunyan po sinda magkaigwan ng special session or tomorrow na po kasi may regular session man po ang sanggunian na panlalawigan sa aga. Ining so tatawang kaning authority kan sanggunian to transact business sa depository bank, siyempre ta sa pasweldo. Opo, oo, sa mga araw po kayo. Actually, ginibo po yan kan sanggunian, kang nagbalik po baga kami giraray, ako as Vice Governor and then si Gov naman sa pagbalik naman kang last week bilang Governor. Nagkaigwa na po ng mga legislations na giniribo para maging magdaralik po sa dati. Kaya lang, syempre, dahil pa nga na yata ito nagkakapirmahan, ngunyan may pagbabago na naman. So, I'm sure aayusin po yan na sanggunian panlalawigan sa upcoming session po nindaw niya na semana. Opo. Igwa kaning specific na pangapudan, although ang sanggunian is a separate branch but it's a co-equal branch. May pangapudan ka sa inda na ma-speed up pinitabi Gob Glenda? Actually, nagururo na po kami kaiyan na kung ano man, tangon yan po baga na sa pagkampanyaman ang sa tuyang mga members ka na sanggunian panlalawigan. Pero every week yan nagkakaigwa pa man sindang regular session and ining mag-abuton, ready nga ni po sinda last Friday kung talagang kinaipuhan pero nakapag-decide man na pwedeng maghalat hanggang unya na Monday or during the regular session tomorrow. Kaya sa hiling ko naka-ready na po and aramo man ang sanggunian, very supportive man sinda sa gabos ng mga pangangaipo para lang ma-compromise at dagos-dagos man giraray ang transaction dyan sa Kapitolyo. Opo, no need na mapaluwas kita ning pangapudan na magkaigwa sila ning emergency session, special session tabi Gob. Namapudan na ako actually sa inda last Friday pero gari nakapaghururon man sinda na dai naman kaipuhan. Supposed to be ngunyan na Monday pero gari ang nadangog ko is tomorrow kaya pa man makahalat-halat. Kaya gusto sabihin okay ang transaction ngunyan sa kayang halaton po ang action kan sanggunian hanggang tomorrow. Okay, what will happen duman sa mga co-terminus na pinagnubraran ni Governor Grex, lalo na itong sa may mga key positions, tabi ta kung susunodon ang sa tuyang sistema, it goes with it. Kung dahil na so appointing authority, dahil naman sinda. Baka magkaigwa ning kunyan dyan nin vacuum, hiatus sa pagpadalagan administrasyon kan Kapitolyo tabi Gablanda. Anong plano kayan? Ngunyan, iyon na po iyan ang tiga-asikaso ninda. First thing ngunyan na Monday, iyan po tulos ang tiga-asikaso ninda sa civil service. Kung magkakaigwang exception, so supposed to be po baga sa mga panahon na ini, day ka pwede mag-hire, day ka pwede maghali, pero with ining nangyayari po, baka magkaigwa ng exemption. Ang mga key kasi dyan, so sa tuyang PIO, napig-vacate nga naman nga na po sa iyang position, ang sa tuya pong si Judge na Rubio, si Sir Nilo Berdin, si Saipa. Ito ang mga kaipuhan talaga na ma-reappoint po sinda just in case na maging full-fledged po akong governor. So, nagkaperang punto po tabi Gob Glenda, komplikado ta igongon yan baga ning election ban dahil pwede ning movement. That's right. Oo. Komplikado. But with this, may naunambitan ka mga department heads among others, dahil kita ning Civil Security Unit Chief, dahil so PIO, and dahil legal officer? Pag-arugaan kasi kung susunodun mo po talaga ito na kung di na po so appointing officer, arog po kaiyan ang maluwas. Kaya iyan po ngunyan ang tiglalakaw and later on, ma-report po sila sa kuya kung ano po ang taramon ka na civil service manungod po sa arugaan. Ako po, dahil man na may mabago hanggang June 30, 2025, kung sisay po ang rayaon dyan, dahil man po akong balak na mas kitawan ako ng pagkakataon, mas kitawan ako ng exception, kung sisay po ang mga rayaon dyan, i-maintain ta po yan hanggang sa June 30. Pending sumagiging opinion kang serbisyo sibil tabi, Goblenda. Tama po yan. Kung duman sa Vatican may sede bakante,
digdi man sa Capitol may sede bakante man. Sana maayos po iyan kasi ngunyan lang iyan nangyari. Kaya siyempre gabusman nangangapa kung ano talaga ang pwede. Pero iyan po ngunyan ang tiga-aram kung ano ang magiging proseso. Iyo, because it's crucial. Yan man ang ganda mga key positions na yan, legal officer, information CIO, officer, and then yung civil security unit among others. Ano? Correct. Ay, Opo. nako. Now, sa imong kwan, sa imong assurance diyan sa Kapitolyo and the province as well, you in an acting capacity ikan sa muyang gobernador mo niyan, anong sa imong asigurasyon primero diyan sa mga taga Kapitolyo na dahil mapipendyente ang transaksyones? Go ahead, Tabe. Iyan po ang satuyang sisiguraduhon, maray nga ni po, taga-ribaga, ikadwa ko na ining pag-acting governors. So, last October, and then ngunyan po, kan pag-vacate, yaon na naman ako sa pag-acting. Siguro, yaon naman ang tiwala ka na mga tao na talagang di man makakompromiso ang continuity po kang mga pagkautan ng public service, day pong mga maaantalang transaksyon, and siguraduhon po lang, sisiguraduhon nilang with all the department heads and employees of the provincial government of Albay na in control man po ang gabos sa mga panahon na ini. So, anong giraray ang nasa line of sight mo ngunyan sa nagakapira pang semana na pagtukaw mo bilang samuyang gobernador giraray? The last time kang ako po bago ako mangampanya kan bago March 28, ang last ming napaghurunan talaga iyo po ang preparation for kung ano man ang mga programa, proyekto, kaipuhan paano ngunyan. By this time nag-prepare na kami for so pag-transition, any moment, pag nakuata na po ang mga manggana, sisay man po ang tubukaw, nag-aasa po kita na makatao kita ng marhay, maayos na transition po. Mula digdi sa tuyang administration and hanggang po sa mag-abuto na transition. So yan po ang pagigiribungan yan kan kada department head na maayos po ang mga PPAs sa bawat departamento, tangani ready po kita for a smooth and maayos na transition pag abot kang aldaw. So parang tatapuson ta na lang ini na mga official functions niya to administratively. Oo, di naman kita makagibo so mga dakulaon pang mga programa madali na pong maray. And abo tama na gari mabitin na ang mga programa. Pero sa pagkatapos kang eleksyon, saro sa nahihiling kong kaipuan may paghandaan. Gari pa nalingawan na, di ka masyado na celebrate sa pagiging champion po kang Albay Division sa tuyang palarong Bicol. And naghanda na naman po sindatabi Sir Pio Ngunyan sa palarong pambansa. And pagbako na po na busy, tapos na ang mga election ban, pwede ka naman siguro matao sa mga insentibo na tiga asahan kang mga naging champion po o mga medalist during the palarong Bicol. Yung mananggad tabi itong mga monetary benefits na ito, dahil pwede mo nang i-release. Oo, kasi haloy na panahon po pag kita naging champion, and dakulahon itong na medyo gari na antala, so celebration ng kapangganahan kan sa tuyang mga atletang albayano. Pero babalikan ta po yan pagkatapos lang po kang sa tuyang election ban. And sa sakubo mo po yan, gobernador ka pa. Ika ang masilibra. Pero actually, even with the GovGrex, I'm sure na naging very happy man si GovGrex sa itong panggana po sa tuyang mga atletang albayano. And they're getting ready po, Sir Pio, sa laban ninda po sa palarong pambansa. Iyo, tabi. O di si Billy Balinsay na naman ang destino, gobernador na naman siya. Nag-ready man ang samaray, magayon na transition nagigibuhon ta. Magayon pong event ini, ang pag-transfer ta kang kung ano man ang mga existing unyan sa bago pong administration. Pangapudan mo tabi sa mga albayanos as acting governor, go ahead.
Siguro ano lang, kalma lang ang gapos, everything is under control. Yaon man po giraray, siguraduhon may na dai makokompromiso po ang padagos na pagtautak ang mga services, transaksyon dyan po sa Kapitolyo. So, ang pinaka main objective ni po ni PA, Cedric Daep, na iyo man po talaga ang yaon dyan, nag-asikaso ngunyan, iyo po ang masustain po ang governance. Iyon po ang pinaka-importante sa ngunyan, Sir Pio. Before I let you go, with your indulgence, saro na lang po. Dating setup, si Vice Governor Ray ang sa tuyang vice mo niyan. Yes, siya po nag-act siya ngunyan as acting Vice Governor. Opo, sige. Salamat tabi, Gobrex. Mabuhay ka pa. Gob Bagland, mabuhay ka po dyan sa Kapitolyo Provincial. Sorry. Thank you so much. Maraming salamat po, Sir Pios. This is GB. Thank you so much. Thank you so much, Gob Glenn Daong Bungaw. Diyan po sa Kapitolyo Provincial, nakahuron niya tungon niya na pagkaaga. Anong advice? Follow up? May kwan si Joshua? Ano? O time check muna tayo. Okay, sige. Diretso muna kita. Iikon ko na lang sa imo, Chief Tech Ramir, ha? Yung utang natin dyan. May mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Kasabay si Alcalde John G. Hausian. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Tama, kakaibahan ko si Mayor Junji. Nabuksan ko yan sa story digi sa Daraga Albay. Oho. May problema ko yan sa basura. Basura, oho. Pero sa nahiling na pinagkaw sa tabi, Sir Pio, yung kakulangan ka, naglilibot ko niya ng mga truck. So, iba, yung pa duman sa motor pool, tigpapakarahay. Oho. Pero at least ang initial na good news hali sa alkalde, igwana ni na pinagibong aksyon, constant ang takipaghuron sa Menro, digi sa munisipyo para ma-resolveran ang problema kan basura. Bako sa nasa Tagas, sa barangay Tagas, kundi sirba pang mga barangay tabi, sirpi, tangani, may iwasan naman ang reklamo ka nagkape ng mga residentes. Anyway, karoon ta, si Mayor Junji Arsa, tayo, si Sir Pio, salamat. Hello. Yes. Good morning, good morning. Yes, good morning, Hello. Mayor John G. Good morning, Tabe. Good morning, Pio. Opo. Mayor, ano pong sitwasyon na makwat na to sa basurang yan dyan, Tabe? Anong development, Tabe? Go ahead po. Ibagaso na po sa Tagan DCGB. Sa basura dito sa barangay Tagas. Actually po dyan, everyday man ko tanto po yan koleksyon lugar rin talagang grabe ang volume kan basura ng yan. Tapos sabayan po. Daily po kita nagkakolekta dyan. Parang tuwang truck po per day ang kolekto. Nagaring talagang kulang. Ang araw yan. Medyo kulang man kita sa truck na yan. Anong po yan? Dua po nasa motor pool Pigira. Apat po lang ang nag-serviceable sa ngunyan. Pero anyway po, okay naman po ngunyan. WhatsApp po. Nag-source out na lang po kita sa mga pribadong individual na makasublik kita ng truck para mahakot po yan. Nakasublik po kita si Mayor Lalning, si Lalbaldo po yung mga truck na pwede magamit. Ayun. Oho, tanganing immediatamente, iyan ng mga tambak basura sa inman na lugar dyan, matabangan na muna, so kakulangan ka itong sa tuyang mga truck ning basura kan Daraga, over. Kayo po, Spion, talagang kikapos man po kita ngayon parte po magyan kan pag-contract na nararaot man po minsan, nagkataon po. Oho. Topic para po talaga to collection. So at least, igwaning, in the meantime, na igwaning kung kamo na source out na hali sa private. Talaga po na privado na lang po kita nag-public. Oho. So at least makukunyan ang publiko, ma-asertar tabi dyan na dahil na mangyayari ang araw ka na sitwasyon tabi, Mayor John G. Ay, kung dahil man po po Okay. Now, Saro, sana, before I let you go, with your indulgence, ano ang feedback sa imo? Nakaabot yan bagang nag-arabutan na, so nakakapirang portion kan i-assemble na tulay dyan sa may Kilikaw. Ano tabi ang nakaabot na kan sa imong informasyon man tabi, Mayor John G? Sorry po. So mga, kumbaga, so aassemble na mga parte na kan tulay dyan sa may Kilikaw? Opo. Go ahead po. Nag-arabutan naman po sa materyales. So mga igalag po. So,
galat lang po maka-deliver boss para mapuna na po gira sa paglag na mismo doon sa tulay. Yan, oh, very good, very good. So, ang projection kan is bago matapos gayud ang taon, mabibilog na yan, over? Ayaw po yung kulay, before of end of the year, dapat serviceable na po, magamit na po. Iyo po. Okay, meantime na pinagigibo yan tabi Mayor John G, sain papagihon ang traffic tabi dyan sa areang an? Hindi man po giraray sa old na tulay. Oo. Pwede man po doon napapakilikaw. Doon man po giraray mga radio. Ito yung sige pa, porso po kan Duterte baka maupukar. So, ma-meeting po kami kan DP kung ano po, kung sarado po sa Duterte or portion lang. Ayun, oho. Tanganing day man ma-close ang traffic man tang pinagbibilog na permanenteng nakulaon na maray na klase ng tulay. Iyo sabi siya. O di sige tabi, Mayor John G, kung igo ka pang gustong idagdag para sa mga taga-Daraga, go ahead tabi. Yung man lang ito biyo, rest assured na di man po kita nagbabayad sa po yung trabaho. So ito lang hindi na pag-unawa man nila na siyempre may mga pangyayari man na out of control ba. Pero hindi man tamang po yung paadik na namin masolusyonan po yan. Sige tabi, Mayor John G, mabuhay ka tabi and salamat sa oras. Sige, Papi Pio. Thank you and good morning po. Alright, Sir Pio, si Mayor John G, sa twist mo niyan, igwaganin assurance sa publiko, lalo na itong mga apektado na basura, na makahakwat na lalong madaling panahon. So, tayo Sir Pio, kabago si Mayor Hausan and si Boy Mata sa Bubil, Joshua Bina. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas kasabay si Alkalde John G. Hausian. DZGB On The Spot Report. Panungod dyan po sa problema basura, ngunyan tabi, mariresolvera na yan. Oras, Pilipinas day maghali, halawig pamparada, it's 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, oh, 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 kayo ang bida, oh, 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 angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Oh, oh, oh. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Kasuya, makatawang maka-Diyos yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamaki dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamalig darabali gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamalig darabali gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joy Salceda. Siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala mo ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga at suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Happy siya mismail. Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham Check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello, ako Bicol Party List 131. Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo, makusog pa. Sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. The more followers, mas maraming kotseng ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Manaylayla de Lima po para sa ML Party List. Kung nagtutubod ka mo na ang hustisya dahil dapat nagpapabor sa mayaman o makapangyarihan, kaiba nindo ang ML Party List. Number 6 sa balota. Political advertisement paid for ML Party List and my friends of ML Party List. LTG for 146 Epifanio de Los Santos Avenue, Makati City. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at Garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much mga tugang buwalta na kita sa programa. Igo na lang kita nin halos 9 minutos bago mag alas 10 nin pagkaaga. Nagirumdum ako kan kunyan. Kanakagiat ang Friday, parang birth anniversary kan na amigo niya to si dating Congressman Rodel Batucabe kanako Bicol now. Kaurunon ta daw an sa iyang mga immediate family, mga relatives. So tugang niya si Sir Dennis na Batucabe. We will not dwell on the merits of the case and sa tuwa lang ay sentro. How do they cope up sa indang paghanap pa ng justisya and ano sa indang namamatayan mo niyan. Nag-birth anniversary si dating Congressman Rodel. Sir Dennis, good morning. Yeah, good morning sa iyo Pio, tapos sa mga kabos nagdarangog. Sa distrasya nagantabay sa imong programa ngunyan aldaw na Lunes. Maray aldaw sa Indog Kabos tabi. Opo, salamat sa oras now. Tama so pagrubog ko nag-birth anniversary parang birthday ni hermano mo kung Rodel ka nakaaging Biyernes ba yon? Actually, it's a birthday niya. 59 years old niya ko tana. Kung nabubuhay pa siya, pigrumdum ta lang. So, anniversary kang kabuhayan niya nung digdi pa siya sa daga. Pero yan, he should to be 59 years old now. Kung yaon pa. So, pigrumdum ta ka, syempre, dahil pa man nakaka-recover sa pangyari, sa nangyari ka to, na grabing pagkakanugon kang pamilya may nawara tulos mahaga. Untimely death of my brother, inka nga. Kumbaga, sabi termino sa kunyan, termino sa Tagalog, kumusta ang kurot sa puso? Yung pakararom tabi, Sir Dennis? Actually, dito na yan mahali sa pagkabuhay ka sa oral daw tang pagkabuhay. Ang kulog na yan dadarahon ta hanggang sa matapos siguro. Kasi sa ngunyan, hanggang ngunyan, pigana pa kang pamilya me, ang justisya. Kung talagang matao ang justisya siguro, it will lessen ang sa pigtataramong kurot or kulog sa kabuutan. Kabuut may napigtatarang ngunyan sa mga oras namin. So how do you cope up with it daily, on a daily basis? Do you pray? Or lalo mo niyan na eleksyon na naman na parang related ito sa eleksyon so nangyari tabi. Nagpa-flashback ang kamunduan tabi? Tawa ka, Sir Pio, dyan sa mga pigapot mo sa kuya. Nahugma ko, tanapot mo yan.
definitely being a human being sa talagang day tamahali ang pagkulog kambuot sa nangyari, lalo na kung nagalang-alang na eleksyon na maabot. Kanarurumduman ta kada nag-aabot ang eleksyon kung paano ang pagpadaba ni Kong Rodel sa Daragueño sa mga taga-Darala na hindi niya naiserbi ngunyan sa tao na nangangaipong kan serbisyo niya digdi sa Daraga. Kaya namumundo pa rin ang pamilya may pag-abot kaning oras na maabot ang eleksyon. Sariwa pa sa muya ang pagmati ng kamunduan dahil narurumduman may kung paano niya pinadaba ang mga taga-Daraga. How do you cope up with it personally on an emotional level? Anong pinagigibutabi nindo sa Dennis? Pio, ura man kita pagsasarigan kundi ang mahal na Diyos. Piptaw ta sa iya sa gabos, ang pangural daw tang pagkabuhay, pigpapangaji ta at pigpapumibig ta na sana ang naruganing violente na nangyari kay Rodel sa brother ko, nanday na madubli digdi sa Daraga. At the same time sa pamilya mi man, pipa sa Diyos mi na sa nagabos. Kasi diyan kita nagkukwaki kusog na buot para makapag-move on sa oral daw tang pigigibo sa buhay. Magayon ito, so tinara mo tabi, Sir Dennis, na it applies generally sa bilog na Pilipinas na violence has no place in politics. Tama po kamo dyan na pwede kita nga sa politics mag-restoryahan, kan mga performance, pero pag buwis ki buhay, masyadong maararumo na ang bako na yan maka-Diyos, maka-demonyo na po tabi yan. Bako na yan human. So in short, sana politika lang is just a performance na labanan kung anong i-offer mo sa mga tao. Pero ganda nun ang sarong tao na may malinig na intensyon. Gari marauton man sa buot at marauton sa mata kan Diyos at sa gabos na digdi. Kaya sana ehemplo matununan violence sa pag-abot ang eleksyon, naggaradanan, kaluwat kanan, kasi di taman mahali ang tao, iba-iba man. So, ganun siguro. We just pray to God na hindi na madubli ang mga rugan ng mga insidente sa mga darating pang mga eleksyon. Kasi bago manungo niya ng eleksyon, dakulong pang maabot. Na sana mabago na ang mentality kan mga tao na dahil na kang violence pagpairalon sa politika. So, sa justice system, yaon pa ang sa indong 100% faith and trust sa justice system sa Pilipinas? Yes. Kasi ang justice system dito yan pwedeng, we have 100% trust with the justice system. Despite of the fact may mga isolated cases na nangyayari, but definitely we have to believe the justice system here in the Philippines. Nandun pa ang 100% trust ng pamilya may. May nagpaparamdam sa imo si Kong Rodel, pikikiblit ka lamang sa lubot, bigpipitik sa talinga. Actually, I'll be honest. I can still feel my brother digdi pa sa harong na kaya nga ni Kasugaro nagkuha akong spiritista. Nasa ito? Then ganun pa rin yung nafe-feel nila kasi every now and then yaon mangyari sa karaw niya, yaon mangyari sa mga joke niya digdi na namamatian ko sa harong na so right now, si Rodel talaga, he's not at peace. Siguro may gusto siyang mensahe na ipapaabot na gusto niya pa sa kuya, kaso paano man yan. But yung spiritist ng kinuha ko, napangulok nga niya ako sabi niya, hindi pa daw at peace si brother. Sa riyang pag-irarayda, may mensahe siyang gustong ipaabot. Then, yun po ang matataram ko. And lang Sunday lang ako nagpa-check sa harong kasi I've noticed ang mga tao ko dito sa harong may nailing naglakaw, nagaging shadow, ganon. So sabi ko, maray pamagalap kita kay spiritista. So I tried it. So siguro yun nailing. Kaya ini-share ko lang yun sa Indo. Pero ipangaji tamaray at pamibita si Kong Rodel ang spirit niya na I can find peace now sa nangyari sa iya. Iyo masanatabi, Sir Dennis, thanks for sharing tanarong-rumang kumbaga paano it cannot be denied na talagang nakukonektar sa eleksyon itong kaaging pangyayari. Kaya sabi ko, kumusta unta daw ang namamatian mo niyan ka na pamilya Batucado, lalo na nag-birthday and eleksyon na naman. Niya ko ang kulong sa niya umpa. Gusto ko rin ipabot sa mensahe ko ni Pio na idagdag na sana this time
mag-isip kita kan mga pipiliun ta mga kandidato na talaga sumasilbi sa na di kita paglansihon kan mga empty promises kan mga kandidato ngunyan. I'm not referring only in daraga sa gabostana na maging kultul na ang mga politiko ta na magtabang talaga ng objeto nila makatabang talaga. Okay? So in with that note, Sir Pio, thank you so much for the time given me sa pag-interview mo sa Kuya Digdi Live sa DCGB, ang numero 1 radio stasyon digdi sa Bicol. Thank you so much, Sir Dennis. Mabuhay po kamo dyan and God bless. Yeah, thank you. Salamat. Marinal daw si Boss. Thank you so much. Si Sir Rodel Batucabe. Okay, Sir Dennis Batucabe, tugang ni Congressman dati Rodel Batucabe. Narumdum ako kaya birthday pa lang kan lalaki kan Bernes. Ito kada Sabado, Chief Tech Ramer. Si iyo pa nag-challenge kit Chief Tech Ramer. Kung buhay ito, magkakadaan dito sa ibo, iwa ka 10,000. Tada ka, bawas ka rin, pero 30 kilos. Uyugon mo. Pero so, paano ba kayo sa imo? 1,000 kada kilo? O may 30 mili ko taan ng lalaki ka. Kung buhay si Kong Rodel. Araw na ka, birthday ka, so Friday. Tapos natin po pang eleksyon. Kumusta daw niya ang pamilya ni Kong Rodel, But pero kanaka kan magapan ito Chief Tech sa eleksyon siyempre mina-flashback yan sa pamilya. Sa indaman na pangapudan in their continuous quest for justice and pangapudan na violence has no place in sa kagabsan sa politika. Mabulta ang programa. Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Ayan na numero G sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida Kanghoy ang Desloria determinado para sa mga albayano. Ang Desloria desidido para sa distrito. Kanghoy ang Desloria determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito kaibanan si Kaloy Gloria. Ang kamalig daraga ni Gaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito para sa mga albayano. All kamalig daraga ni Gaspi manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mahigos, matinabang, padama kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Agad ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aking
gikan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga ligaspenyos, dainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigor si Shine Perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Salvador naman ang laoman ta, sigor si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang salita dasin pang salud, para sa gabos na Legaspenyo. Mga ligaspenyos, sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. The more followers, mas maraming kotseng ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na sukay sa nagdalakop na uring uding ding pigkukonsiderar na top contender sa lado ka mga cardinals na mapartisipar sa conclave para magpili ng bagong Santo Papa matapos magadan si Pope Francis. Sigun kay CBCP spokesperson Father Jerome Ceciliano na si isay man na 135 na cardinal electors ang pwedeng mailihir basta makakuasinda ng 2/3 na boto. Sinabi niyang sa General Congregation ka mga kardinal, diit-diit ng maaraman. Kung si Isay ang karapat-dapat na iboto na daing kampanya o public frontrunner na sigun sa iya, produkto sa nakang media asin opinion kang publiko. Tulong Filipino Cardinal ang kaibahan sa mga pwedeng magboto na kumpesto ninda Cardinal Luis Antonio Tagle, Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, asin Caloocan Bishop Virgilio Cardinal David. Paliwanag ni Cardinal David na maski bako sikat ang sarong kardinal, pwede pa man giraray na pilion kang banal na espiritu bilang bagong Santo Papa, arog kang nangyari kay Pope Francis. Yan ang pangalas 10 ng Bareta, hali sa News Base. Ini po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagniglid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan Baka Kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa.
Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun. Game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto ko siya sa aming batas. Number 2 ko siya sa aming batas. Wow, wow. Rapo-rapo, padagos na uswag sa tabang ni konsyal sa aming batas. Sa balota, konsyal numero 2, iboto, konsyal sa aming batas. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Naunambitan so rapo-rapo Chief Tech duman sa jingle ni Sami Batas. So, good morning dyan sa Indo, sa mga taga Rapo-Rapo, sabi ni Kaloy Andes Loria. Yan, padaba ko kamo, sabi ni Kaloy Andes Loria. Hali sinda dyan sa Rapo-Rapo. Mga hararayong lugar, mga isla dyan. Talagang kaipuhan, sabi ni Kaloy, madumanan iyan, magkaigwa kita ning koneksyon, ma-feel na yaon sa tuyang udok sa buot na sabi na nga ni pag-isi as in pagmati na kangabos na mga puding asikasuhon en kaso paladon man si Kaloy na Andes Loria sa pagkakongresista kan Segundo Distrito. And sabi ni Kaloy, there is something dyan po sa grassroots level na genuine ideya na makukuakan sisay man ang legislador kung paano ang paglihislar ning leyes na iyon ma-resolver kan mga problema ta. Sinda, sabi ni Kaloy, sinda sa grassroots level ang nakaka-eksperyensya kan kadifisilan. Bako nga itong ididiktanin sa rong politiko na araw ka ining batas na kaipuhan ta, bako nga ya, i-empower tangaya ang tao, i-empower niya to ang grassroots level by listening to their cries, listening to their demands, and pag-aadalan. Kaya nga ni baga, so kalinga, aatamanon, and may talinga, dadangugon. Pagkatapos na dadangugon, aadalan, and then gigibuhan ng remedyo through legislative measures duman sa Kongreso. Kaya yan ang kalinga na may talinga, may nagdadangog. Paano ka madangog kung dahil ka maduman sa lugar? Minaduman sa lugar. Si Kaloy Andes Loreca, yan mga harayo baga. Nagmotor, naglakaw, brasa gabos. Sain man nakanto kan sosyudad, bako sa nasa Rapo-Rapo. Sa manlain-lain na lugar na inabot, as inaaboton pa ni Kaloy Andes Loria. Yan. Insofar as itong supagkonektar niya sa mass base is concerned. Yan niya sa masa importante, dyan sa masa makukuata dyan ng ideya, ini palan ang dapat nagibuhan ng legislasyon. Ini ang maging laman kan sa rong legislasyon na ma-resolver kang problema sa arog ka ining pangangaipo kan sosyudad, tanganing ang tao ma-empower, sindaan magdikta kung anong dapat nagigibuhon. Tanganing pag nakatalingkas na duman sa problema, ang tao, ang sosyudad sa problemang ito, dahil na magiging forever na sinda beholden sa politiko, beholden sa mga kandidato na permi na sa mga paghahagadan sa mga kandidato, paghahagadan sa mga politiko na nangyayari ining mga kandidato, ining mga politiko nakapwesto, elehidos, igwa man ng kasagkuran ang sa indaman na resources. Now, kung perming dahi masusolusyonan so problema pigahampang kan grassroots level
dahil nasusolusyonan sa problema sa patubig, problema sa bulong, problema sa edukasyon, sa gabos, kung dahil maresolveran, forever, sabi ni Kaloy na Loria, arog ka ng cycle. Malaom sa pagparapanghagad, malaom sa palad sa mga politiko. Na sa politiko, pag naubos na sa resources, it will be prone to corruption. Kata ko na naiipit naman kan mga konstituente, sige na sa nangaragad. Taarog kayo ni dahil nararesolveran sa problema na pwede man sa napalan, madiskubre, madangog, pag-adalan, darahon sa Kongreso, maresolveran sa problema, kakulangan sa trabaho, kakulangan sa edukasyon sa gabos, di makakatalingkas na sinda, they will be never in that same cycle na magparapalad sa politiko. No, yan ang simpleng mantra man ni Kaloy, kan makakahurong kanyan sa simbahan ta, yaw na dyan simbahan si Kaloy, alas 5:30, alas 6:30 nin aga. Simple nga yapiyo na kuan man, maski ka ito pang day pa siya nagkandidato, iyon ang sa iyang perming nataram na yapiyo. Kaipuhan na magkaigonin transformasyon, mindset, kaya nga ni change, magampig kanta nga change. Igwa pang yung paglaom ang tabo na makatalingkas arog ka na cycle. Tabi Tapos sabi pa ni Kaloy baga kan one time, na-interview din ni B.P. Henry live sa studio, yan nga yung mga proyekto kan gobyerno, infrastructure, dahil nga yung mapupwede na bara-bara sa nang ma-identify nga yan, dumanbog takan taning arog ka ini, magastos ng milyones ang gobyerno, hali sa kwarta kan tao yan, taxes, dumanbog takan taning arog ka ini. Kung dahil man nga kaipuhan, dahil nga yung mapupwede naan, comprehensive na pag-adal, ano ining proyektong kaipuhan na ini? Need daw iyan o kaipuhan daw iyan kan sosyudad? Anong problema ang resolveran ka ini? Tanganin kung talagang kaipuhan ng kasosyedad, then go. I-implementar ang proyekto. Pero kung dahi mapupwede. Ibugtak mo na, dahi man palang pwedeng tinampuhan ito nagrarasay ang daga. O dahi katapusan ng rasay ng daga, di pagrasay kang daga, bagsak so tinampo, sayang nga kang kwarta kang tao. Iyo man sana mga sistema tabi dyan po. So, yan. And good morning dyan tabi sa grupo man ni Kaloy Andes Loria. Diyan sa indong grupo tabi. May istorya man si Pading Alarmario, 9 minutos bago magtapos ang programa ng na pagkaaga. Kumpadreng Al, good morning, what's happening man tabi? Yes, Paday, good morning. Puro barantay ng unyan. Ang duwang kampo politikal, digdi sa Legazpi City, kan mga botante, kung anong klase. Tapos na pa di ang labeling sa satuyang monitoring. Aram na ang kolor kan sarong botante sa pag-aadal iyan kan mga leaders base man sa sendang pakioron sa mga botante. Alagad, talagang may botante pa man na mariw-bariw o paling-paling sa kanyan na so mariw-bariw baga sa dagat yung minawala minato depende sa paros, depende sa current kan tubig at mariw-bariw, iyo yan ang karakter kayan. Ngunyan na eleksyon, dakulon kayan. 14 días na sa nabaga pa bago ang eleksyon. Iyo. Alagad may mga botante pa man giraray na mariw-mariw. Kaya iyon ang sistema dahil nagpapalista sinda ibong-ibong na kampo politikal. Iyo. Sa intensyon na makadoble. Ang problema lugod ang iba na mamasdan ang sendang hero-hero nagkakapirekturan lalo sa kampanya asin mga patipon o kokos, kaya delikado lugod na magkawarara sa listahan. so intensyon na makagulpi
masisiro lugod. Nawawaran lugod ta. Dahil napigitiwalaan sa duwang kampo politikal. Tatulon ka yan ba de? Kaya pag-abot kan oras pa de, pag-dispiras kan eleksyon, paburo-buronggo yan. Nawawara so pangaran. Dahil nga nita, dahil napigitiwalaan lugod sa duwang kampo politikal. Kaya imbis intensyon niya magadoble, nawawaran. Zero. Kasi zero ta, yun na nga na iyan. Mariw-mariw ang style. Paburo baralyo. Kaya uuras na. 14 días na sana. Yan. Kaya ngunyan, grabe na ang matindi na panihan. Monitoring kan maginibong na kampo politikal. Iyo. Kaya sarado kan mga botante ang mga kan oras na nawawaran. Ang problema, bibasol ka yan. So leader. Iyo. Ara mo kumpadagal, tama ka dyan sa naunang bitan mong yan. Sa peryodong ini, ang iriwal, bako na masyado sa kampanya. Diyan na sa barangay sumo nito, ano ini, nagbalyo ining grupo ni sa ibong, o ano ini, na nakakarkulo na yan eh. How serious kaya ining botante na ini. Kaya yung paninindugan. Kaya yun yan, 14 días na sana, matindinan monitoring kan maginibong manakampo politikal, araw ka na bigigibo. Kaya ngunyan, yun yan oras na talagang maninindugan ka na kung sarong botante ka. Dapat ngunyan pa sana tumindog ka na kisaro. Takunda delikado mo arang kalugod ni oras. Takunda ka natiwalaan sa maginibong na kampo politikal. Ano daw ko sa 2028 mag-fight ako pa de? Igo man daw sa ko ning magboto kaan. Retire ka na? Mag-fight ako sa 2028. Ano gusto mo? Ini. Alam mo mga tama. Magsabay kita lugod. Ngunyan pa sana mag-labeling na kita. Ang style yun yan. Awareness campaign mo na. Awareness campaign. Iyon na sa pagkaputot tang duwa. Monitor kita ni Madam. Maray na itong digdi sa nakita. Digdi sa nakita sa DCGB. Puro pundo na kaya kamang dua. DCGB, gabos amigo. Digdi na kita sa DCGB. Tayo na ini. Yan. Digdi na kita maritiro. Anyway, tabi pa de. Yan ang mga update. Digdi sa Luwas Giraray. Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Luwas. Igo kita pang sarong istorya and then yung query manungod sa K-12. Sususugon tayo mananggad kung ano iyan, kung i-implementar pa this coming school year, tayo baga kaito ka nakalis na mga bulan na proposal na dain na yung K-12. So nag-query tabi, just standby lang sa mga masunod pang programa tadig di ano, kukunyantaan na sa tuya yan na hingwaho na makakuha kita nin official na tagapagmataraman sa bagay na yan sa DepEd. And yung problema dyan sa Morera sa ginubatan, dahil kita ay nabutkan oras ngunyan para maistoryan. Sa aga, tawan tayo ng priority, i-explikar tabi, ano, takunda ini dunadangog. Kanakalis na si Mana, nakaistorya ta, si Madam Lucy Castañeda, malinaw na pinagsaysay niya duman kung ano ang sitwasyon na dyan sa Morera na tatada ipayan tabi na hiro sa kudngunyan dyan sa ginubatan. Magdangog ka mo, ta sa aga, sa tingog kang banuan, tawan tayo ng priority, dyan hapon man sa Bicol Target, igwa pa kitang ibang mga temas man. Salamat kan sa ido paginanyog, mahal na Diyos ang magbantay dahi maghali, tulos na masunod. Ang samuya pong news director si Mardila, ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Pio Fernandez.